Spiritismo, E mortonan no sa nada. Hopi lo wòrdu konfrontá dor di e spiritunan di demoñonan, personifikando ser kerínan òf amigunan i deklarando e herehianan di mas peligroso. E bishitantenan aki lo atraé nos simpatianan di mas delikado i nan lo hasi milagernan pa sostené nan pretensionan. Nos mester ta prepará pa resistí nan ku e bèrdat di e Beibel, ku e mortonan no sa nada i ku esnan ku ta paresé di e manera aki ta spiritunan di demoñonan. Djis dilanti di nos ta e ora di prueba ku lo bin riba henter mundu pa pone esnan ku ta biba riba tera na prueba, Revelashon tres, versíkulo dies. Tur esnan kual nan fe no ta firmamente establesé riba e Palabra di Dios lo wòrdu engañá i vensé. Satanas ta traha ku tur e engañonan di inikidat pa haña kòntròl riba e yunan di hende, i su engañonan lo sigui oumentá kontinuamente. Pero e por gana su súptitonan solamente si hende entregá nan mes boluntariamente na su tentashonnan. Esnan ku sinseramente ta buskando un konosementu di e bèrdat i ku ta luchando pa purifiká nan almanan pa medio di obedensia, hasiendo di e manera aki loke ku nan por pa prepará pa e konflikto, lo haña den e Dios di bèrdat un defensa sigur. Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, ami tambe lo warda bo. Revelashon tres, versíkulo dies, ta e Salbador su promesa. E ta mas lié pa manda tur angel for di shelu pa protehá su pueblo ku pa laga un alma ku ta konfia den dje wòrdu vensé dor di Satanas. E profeta Isaías ta presentá e engañonan miedoso ku lo bin riba e malbadonan, kousando nan pa konta nan mes sigurá for di e huisionan di Dios. Nos a sera un aliansa ku morto, i ku Seul nos a sera un pakto. E zwip tremendo lo no alkansá nos ora ku e ta pasa, pasobra nos a hasi mentira nos refugio i nos a skonde nos mes bou di engaño. Isaías binti ocho versíkulo diesinku Ta inkluí den e grupo aki ku ta wòrdu deskribí, esnan ku den nan impenitensia kaprichoso ta konsolá nan mes ku e siguransa ku lo no bai tin ningun kastigu pa e pekador, ku henter humanidat, no importá kon korupto, ta di bai wòrdu hisá pa bai shelu pa bira manera e angelnan di Dios. Pero mas vigarosamente ta esnan kendenan ta sera un aliansa ku morto i un pakto ku fièrnu, kendenan ta renunsiá e bèrdatnan kual shelu a provevé komo un defensa pa e hustunan den e dia di prueba, i na lugá di esaki ta aseptá e refugio di engaño ofresé dor di Satanas. E reklamonan engañoso di spiritismo, inkreiblemente asombroso ta e sieguedat di e hendenan di e generashon aki. Miles ta rechasá e Palabra di Dios, konsiderando esaki di no ta digno di kere, komo si fuera nan no por kere den dje, pero ku siguridat ansioso ta risibí e engañonan di Satanas. Sképtikonan i chèrchadónan ta denunsiá e intoleransia di esnan ku ta lucha pa e fe di e profetanan i apòstelnan, i nan ta distraí nan mes dor di chèrcha e deklarashonnan solem di e Skrituranan tokante di Kristu i e plan di redenshon, i e kastigu ku lo bin riba esnan ku ta rechasá e bèrdat. Nan ta hasi manera kos ku nan tin gran duele pa e mentenan ku ta asina intolerante, swak i superstisioso, ku ta rekonosé e demandanan di Dios i ta obedesé e mandamentunan di su lei. Nan ta manifestá asina tantu siguridat komo si fuera ku ta di bèrdat nan a sera un aliansa ku morto i un pakto ku fièrnu, komo si fuera nan a lanta un barera ku no por wòrdu pasá, un barera impenetrabel entre nan mes i e vengansa di Dios. Nada no por lanta nan miedunan. Asina kompletu nan a entregá nan mes na e tentador, asina serkano nan ta uní kuné i asina yená nan ta ku su spiritu, ku nan no tin ningun poder i ningun inklinashon pa lòs kiba for di su trampa. Hopi largu Satanas a prepará pa su último esfuerso pa engañá e mundu. E fundeshi di su trabou a wòrdu poné dor di e siguransia duná na Eva den Edén, ora ku el a bisa, Siguramente boso lo no muri. E dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Génesis tres, versíkulo kuater i sinku. Poko poko Satanas a prepará e kaminda pa su obra maestro di sedukshon i engaño den e desaroyo di spiritismo. Te ainda e no a logra di realisá kompletamente su propósitonan. pero e lo alkansá esaki den e tiki tempu ku ta falta pa yega na e fin. E profeta a bisa, I mi a mira ta sali for di e boka di e dragon, i for di boka di e bestia, i for di boka di e profeta falsu, tres spiritu impuru manera dori, pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan, ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu pa reuní nan pa e guera di e gran dia di Dios Todopoderoso. Revelashon diesseis, versíkulo diestres i dieskuater. Tur hende, ku eksepshon di esnan ku ta protehá dor di e poder di Dios pa medio di fe den Su Palabra, Henter e mundu lo wòrdu lastrá bai kuné dor di e engaño aki. Esnan ku ta laga nan mes wòrdu mandá soño, drumiendo den un siguridat fatal, nan lo bai wòrdu spièrtá solamente dor di e dramamentu di e furia di Dios riba tera. Señor Dios ta bisa, Lo mi hasi huisio bira e liña di midi, i hustisia e waterpas, anto haga lo lasta e refugio di mentira bai kuné, i e awanan lo inundá e lugá di skonde. Boso aliansa ku morto lo wòrdu kanselá, i boso pakto ku Seul lo no keda pará. Ora ku e zwip tremendo pasa, boso lo keda trapá dor di dje. Isaías 28, versíkulo 17 i 18.